Mipite ho nabon uvin nikho pha, kei kamin chu ahile Amang Kipgen kahin, ka umna chu ahile 7 Amar Khabeisoi, Imphal East, Manipur. Tua hi Manipur thusung boi jeh a hi, Keithelmanbi Relief Camp Tuinem veng a ka um ahin, chua kona TSA Sadar Hills ho mapuina a kona tabang Emporium hi kahung het ahin, Emporium phatchomna chu ipi ham ahile, amaho hin lhakhat sunga jong hi natohna eiholpeh thei in, tua jong keiho hin natohna kahin mu in, Adani Loans Mumbai Airport a chu toh ding kahitan, date 18 chedoh ding kahitan. Kei kahile kamin Seitupsang Kipgen ahin, kakho chu hile Leikot ahin, Kangpokpi District a kona kahi. Hiche lai mun Emporium Institute Nagaland hin aviation lampang hin, hospitality lampang hin, chule cruise line lampang a lunglutna nei cheng jouse themjilna apeh uvin, chua chu keini jong hin, hospitality lampang a konin, Mumbai Airport Adani Loans a natong dingin interview ka through lhon tah jeh in, hilai mun a hi kache lhon ding ahitai. Koi tabang hiche lai mun a lunglutna nei ho jouse in Emporium Institute Nagaland hi TSA Sadar Hills ho mapuina a kona hilai mun hin nahin jot jeng thei u hi. Kipah lhon e. Kipah e. Thank you.